Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillahi ala ni'metil islam. Elhamdülillahi ala ni'metil iman. Elhamdülillahi ala ni'metil kur'an. Elhamdülillahi allazi hedana lihaza ve ma kunna linehtediye levla en hedana Allah. لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا محمد صلوا على قرة أعيننا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد كلما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكذب الجريدان واستقبل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على سيدنا محمد حتى لا تبقى صلاة اللهم بارك على سيدنا محمد حتى لا تبقى بركة اللهم ارحم سيدنا محمدا حتى لا تبقى رحمة اللهم سلم على سيدنا محمد حتى لا يبقى سلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما سهى عنه الغافلون اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين اللهم أخلصنا بخالصة ذكر الدار وجعلنا عندك لمن المصطفين الأخيار اللهم أخلصني بخالصة ذكر الدار وجعلني عندك لمن المصطفين الأخيار رب زدني علما وألحقني بالصالحين رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم رب إني لا أحصي ثناء عليك فأنت كما أثنيت على نفسك ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وذكر بالقرآن من يخاف وعيد وأما بنعمة ربك فحدث سبحان الله
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون فأغويناكم إنا كنا غاوين فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون صدق الله العظيم. Okuduğum ayetler Saffat suresinden 28, 29 ve mütakip ayetler. قَالُوا اِنَّكُمْ كُنْتُمْ تَأْتُونَنَا عَنِ الْيَم۪ينَ Demişlerdi ki, siz bize sağımızdan, sağ tarafımızdan yahut sağdan yanaşıyordunuz. Bunun iki türlü anlamı olabilirdi. Bir tanesi, bu taifeden yani Cenab-ı Hakk'ın cehennemlikler dediği grup içerisinden bir kısımları diğerleriyle tartışmış ve tartıştıklarına demişlerdi ki siz bize sağ tarafımızdan yaklaşıyordunuz. Yani siz bize sureti haktan görünüyordunuz. İyi kimseler olarak kendinizi takdim ettiniz. İyi şeyler, iyi söylemler söylediniz. Bu iyi söylemlerinizin ardından, arkasından bizi yanılttınız. Böyle demiş olabilirler. Yahut innekum kuntum te'tunena anil yemin. Siz bize sağdan yanaşıyordunuz. Yani kuvvet kullanıyordunuz. Üzerimizde otorite oluşturdunuz. Baskı oluşturdunuz. O yüzden bizi kendi tarafınıza, kendi yanınıza çektiniz. Demek ki bu ayetlerde ve diğer ayetlerde öyle anlaşılıyor ki cehennemlik olan taife kendi içerisinde yönetenler ve yönetilenler olarak elebaşları ve elebaşlarını takip eden kalabalık olmak üzere iki ayrı gruba ayrılıyor. Çünkü hem bu ayetlerde hem de Kur'an'ın başka yerlerinde biz bu iki taifeyi hep birbirleriyle diyalog içerisinde görüyoruz. Birbirlerini suçlarken görüyoruz. Birbirlerine töhmet yöneltirken görüyoruz. Diğer bir ayette demişlerdi ki benzer bir ifadeyle وَقَالَ الَّذ۪ينَ اسْتُضَعِفُوا لِلَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا لَوْ لَا أَنْتُمْ لَكُنَّا مُؤْمِنِينَ يَرْجِعُ بَعْضُهُمْ اِلَى بَعْضٍ الْقَوْلَ يَقُولُ الَّذ۪ينَ اسْتُضَعِفُوا لِلَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا لَوْلَا أَنْتُمْ لَكُنَّا مُؤْمِنِينَ Sözü biri diğerine bırakıyor, onun bıraktığı yerden diğeri devam ediyor. Aralarında hararetli bir tartışma var. يَرْجِعُ بَعْضُهُمْ اِلَى بَعْدٍ الْقَوْلِ Dünyadaki uyum kaybolmuş, dünyada birbirleriyle uyumlu görünen, birbirlerinden istifade eden, elebaşları ve elebaşların ardından giden kalabalıklar, orada birbirlerine suçlamalarda bulunuyorlar. يَرْجِعُ بَعْضُهُمْ İlâ ba'dinil kavl. Yekûlü lezîne stuzayfû. Zayıflar diyorlarmış ki iman edenlere, müstekbirlere. Lev lâ entum lekunnâ mu'minîn. Siz olmasaydınız biz müminler oluverecektik. Siz olmasaydınız biz iman edenlerden olurduk. Böyle demekle suçu tamamen karşı tarafın üzerine attılar. Bizi imansız taifenin içerisine çeken, bizi imansız güruha çeken sizlerdiniz. Onlar ne dediler? قَالَ الَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا لِلَّذ۪ينَ اسْتُضَعِفُوا Müstekbirler, büyüklenenler, zayıf düşürülenlere dedi ki, bunların isimlerini de Cenab-ı Hak özenle koymuş. Bir taifenin adı büyüklenenler. Yani aslında büyük olmadıkları halde büyüklük taslayanlar demek. Diğerleri de اسْتُضَعِفُوا Bunlar da zayıf düşürülenler. Aslında zayıf olmadıkları halde kendilerine bu kabul ettirilmiş, kendilerine zayıflık yapıştırılmış kimseler. Yoksa yeryüzündeki hayatta Cenab-ı Hakk'ın insanlara verdiği irade, insanlara verdiği o bireysel egemenlik, tasarruf, irade hakkı hemen hemen her insanda kendini özgü ve bağımsız bir şekilde tecelli ediyor. Dolayısıyla burada büyüklenen büyük kimse yok, büyüklenenler var. Etrafında oluşturduğu üçüyle beşiyle belli bir kalabalıkla yaygara yapıp üste çıkanlar var. Diğer taraftan da zayıflar yok. Zayıflığı kabullenmiş, içine sindirmiş olanlar var. O yüzden Cenab-ı Hak ayette bunların isimlerini büyüklenenler, müstekbirler diye koydu.
Ötekilerin isimlerini de istudayfu, zayıf düşürülenler diye koydu. Yoksa aslında zayıf değillerdi. Zaten büyük dönemlerin bu okuduğumuz ayetlerde, zayıflara verdiği cevaplarda diyorlar ki اَنَحْنُ صَدَدْنَاكُمْ عَنِ الْهُدَى بَعْدَ اِذْ جَاءَكُمْ Hidayet size geldikten sonra biz mi sizi hidayetten alıkoymuşuz? Sizi yoldan biz mi geri çevirmişiz? اَنَحْنُ صَدَدْنَاكُمْ عَنِ الْهُدَى Bu bizim yapabileceğimiz bir şey değil. بَلْ كُنْتُمْ قَوْمًا مُجْرِمِينَ Hayır, aslında siz mücrim bir kavim idiniz. Biz elebaşlığını yaptık, doğru. Ama bizim çağırdığımız istikamette, bizim oluşturduğumuz cihette, yönde sizin de arzularınız örtüştü. Sizin de hoşunuza gitti. Siz o yüzden bizim peşimize takıldınız. Siz hidayeti isteyecek olsaydınız, siz doğruluğu ve istikameti, hakkı tercih edecek olsaydınız, bizim sizin üzerinizde وَمَا كَانَ لَنَا عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانِ وَقَالَ الَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا لِلَّذ۪ينَ اسْتُضَيْفُوا اَنَحْنُ صَدَدْنَاكُمْ عَنِ الْهُدَى بَعْدَ اِذْ جَاءَكُمْ بَلْ كُنْتُمْ قَوْمًا مُجْرِمِينَ Siz mücrim bir kavim idiniz dediler. Zayıf düşürülenler de dediler ki وَقَالَ الَّذ۪ينَ اسْتُضَعِفُوا بَلْ مَكْرُ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ اِذْ تَأْمُرُونَنَا اَنْ نَكْفُرَ بِاللّٰهِ وَنَجْعَلَ لَهُ اَنْدَادًا Bilakis siz gece gündüz bize propaganda yaptınız. Geceleri oturdunuz, plan yaptınız, proje yaptınız, mühendislik yaptınız. Nasıl insanları şu istikamete yöneltebiliriz? Nasıl şu gelişimi, şu oluşumu oluşturabiliriz diye? بَلْ مَكْرُ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ Gece gündüz uğraştınız, kampanya düzenlediniz, teoriler oluşturdunuz, bir tek Allah'ı görmezden gelelim diye, Yaradanımızla aramıza mesafe koyalım diye, o yokmuşçasına bir hayat sürelim diye, onu görmezden gelen bir tavır ile yaşayalım diye, bizim üzerimizde sabah akşam projeler yaptınız, diyor zayıf düşürülenler. Müstekbirler de bunun üzerine dediler ki, وَمَا كَانَ لَنَا عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانِ Bizim sizin üzerinizde bir otoritemiz yoktu. Doğru, biz sizi çağırdık, davet ettik, propaganda yaptık. Ama asla sizin iradenizi Cenab-ı Hak bize bir tasarruf hakkı vermemişti. Siz gelen kendiniz oldunuz. Davete icabet eden sizler oldunuz. Dolayısıyla elebaşları dediler ki, o kalabalık, o sessiz, o büyük yığına, biz elbette kendimiz saptığımız istikamete başkalarını da çağırdık, sizi de çağırdık. Ama siz bu gelişinizi tamamen bize yüklemeyin. Siz kendi tercihlerinizle, kendi hoşlandığınız faktörler dolayısıyla bize katıldınız, bize iştirak ettiniz. Dolayısıyla suç tamamen bize ait asla değil. وَمَا كَانَ لَنَا عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانِ Bizim sizin üzerinizde bir otoritemiz yoktu. Bu ifade, elebaşlarının bu ifadesi şeytanın ifadesine benziyor. Şeytanı da insanlar suçlayınca ilahi huzurda, o da diyecek ki insanlara, ben sizi sadece davet ettim. فَاسْتَجَبْتُمْ لِي Siz de bana icabet ettiniz. وَمَا كَانَ لِي عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانِ Benim sizin üzerinizde bir hegemonyam yoktu. Sizin üzerinizde, iradenize tasallut eden bir etkim yoktu. Sadece çağrıda bulundum. Tabelayı gösterdim kendi yoluma, kendi istikametime. Siz arabayı benim dediğim cihette sürdünüz. Allah da size çağrıda bulundu. O da size yol gösterdi. Ama siz benimkini tercih ettiniz. فَلَا تَلُومُونِي Dolayısıyla beni kınamayın. وَلُومُوا أَنْفُسَكُمْ Dönün, kendinizi kınayın dedi şeytan. Demek ki onun ifadeleriyle, onun söylemleriyle bu elebaşlarının söylemleri oldukça benziyor. Çünkü elebaşlarının yaptığı iş de şeytanın yaptığından farklı değil. Ve temel olan şey, zayıf düşürülenlerin aslında zayıf olmadıkları, onların iradelerinin var olduğu, korunduğu, fakat onların bu iradelerini gönüllü bir biçimde elebaşlarına teslim ettikleri anlaşılıyor. O yüzden onlar da suçlular arasında, kalabalık yığınlar elebaşlarıyla birlikte cehenneme sürüklenenler arasında bulunuyorlar. قَالُوا بَلَّمْ تَكُونُ مُؤْمِنِينَ Elebaşları dediler ki, hayır hayır siz iman edenler falan değildiniz. وَمَا كَانَ لَنَا عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ Bizim sizin üzerinizde bir hegemonyamız, otoritemiz yoktu. بَلْ كُنْتُمْ قَوْمًا طَاغِينَ Siz taşkın, azgın bir topluluk idiniz. Biz sizin arzularınızı, beklentilerinizi gözetiyor,
Ona göre teoriler, ona göre kampanyalar oluşturuyorduk. Sizin arzularınız, sizin hevesleriniz ve Allah'ın istemediği bir yöndeki beklentileriniz olmasaydı belki de biz elebaşı bile olmayacaktık. Önümüzde potansiyel azmaya yatkın bir topluluk bulduk. Biz de elebaşlığını yaptık. Biz talebe uygun arz oluşturduk sadece. Bel kuntum kavman tağin. Dolayısıyla esas muharrik güç, toplumun esas muharrik gücü sizdiniz, kalabalık yığınlar. Bizi de tavanı da siz oluşturdunuz, biz size göre şekillendik. Bu ifade, yani elebaşlarının bu söyleminin de elbette ciddi şekilde haklılık payı var. Çünkü Cenab-ı Hak diyor ki, اِنَّ اللّٰهَ لَا يُغَيِّرُ مَا بِقَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُ مَا بِاَنْفُسِهِمْ Allah hiçbir topluluğa, hiçbir topluluğun gidişatına, hiçbir topluluğun istikametine, idaresine değişiklikte bulunmaz. Ta ki hatta yuğayyiru ma bi'enfusihim. O toplumun bireyleri kendi hükümlerini, kendi haklarındaki hükümleri değiştirmedikçe, yani ayetteki mana kısaca bireyler değişmedikçe toplumun kolektif gidişatı değişecek değildir. Bu Cenab-ı Hakk'ın koyduğu bir sünnet. Yönetimde başka birileri varsa, yönetimde insanların hoşlanmadığı birileri den değil, yönetimde aksi birileri varsa bu insanların öyle ya da böyle tercihinin bir tezahürüdür. Köleler kendi ruhlarını, kendi özgürlüklerini satmadıkça köle sahipleri onlara asla egemenlik oluşturamaz. Bu ilahi bir sünnet. Dolayısıyla toplumda gözüken ve toplumlarda gözüken menfi idareler aslında o geniş tabanın, o geniş kitlenin bir tezahürü olarak görünüyor. Onlar bir bakıma onların oluşturduğu o isteğe, o talebe uygun arz oluşturmuş kimseler. Bel kuntum kavman tağin. Siz taşkın bir topluluk idiniz. Taşkınlığı sevdiniz. Biz de size taşkınlık sunduk. Fehakka aleyna kavlu rabbina inna lezaikun. Bizim hakkımızda Rabbimizin hükmü hak oldu. Bunu ortak da söylüyor olabilirler taraflar. Hem zayıf düşürülenler hem müstekbirler birlikte birbirleriyle tartıştılar. Sonra da dediler ki biz neyi tartışıyoruz? Suç sizin olsun, suç bizim olsun diye birbirimize niye bu kadar üzerimize varıyoruz? Allah'ın hakkımızdaki hükmü, Allah size de cehennemi yazdı, bize de cehennemi yazdı. فَحَقَّ عَلَيْنَا قَوْلُ رَبِّنَا Belli ki her ikimiz, her iki grupta bizler bu cezayı, Rabbimizin hakkımızdaki hükmünü hak etmiş bulunuyoruz. فَحَقَّ عَلَيْنَا قَوْلُ رَبِّنَا Kur'an'da cehennem sahneleri, cehennemlikler ve onların ifadeleri geçtikçe Cenab-ı Hak onların kendi aleyhlerindeki itiraflarını bize özenle ve itinayla önümüze koyuyor. Bu şu demek, cehenneme giren hiçbir insan orayı hak etmediğini düşünmüyor. Allah onu öyle sınamış, öyle sınamış ki o cehenneme giren adam, yani daha Cenab-ı Hak bana ne yapabilirdi? Ben bütünüyle aksi davrandım. Bütünüyle bana hidayet ettiği, yol gösterdiği bütün gerçekleri çıplaklığıyla önüme serdiği halde görmezden geldim. Dolayısıyla ben hak etmiş bulunuyorum. Cehennemliklerin, cehennemliklere zebanilerin size bir uyarıcı gelmedi mi? Elem ye'tikum nedir? Nasıl buralara düştünüz? Hiç kimse sizi sakındırmadı mı, uyarmadı mı? Dediklerinde diyecekler ki hakkat aleyna kelimetul azab. Bizim hakkımızda Rabbimizin azap kelimesi hak olmuştu. Bela kad ca'ana nedirun. Elbette bir uyarıcı geldi ama uyarıcıya rağmen biz bunları yaptık. Dolayısıyla bize acımanıza gerek yok. Biz bunu gerçekten hak etmiş bulunuyoruz. Rabbimizin hakkımızdaki hükmü elbette haktır. O bize uyarıcılar da gönderdi. O bize akledeceğimiz, anlayacağımız, farkına varacağımız bir yaratılışta yarattı. Ama biz o bütün bunlara rağmen aksi istikamette yürüdük. Rabbimizle ve onun bize olan vahyiyle, mesajıyla, değerleriyle hayatımız boyunca savaştık. Biz burayı göz göre göre elde ettik. كَاَنَّمَا يُسَاقُونَ اِلَى الْمَوْتِ وَهُمْ يَنْدُرُونَ Onların bu gidişatını Cenab-ı Hak sanki ölüme göz göre göre gidiyorlar diye tarif ediyor. Dolayısıyla her ne kadar cehennemin kapısında birbiriyle didişen, birbirlerine suçu yıkmaya çalışan insanlar varsa da
Bunların yine ortak ifadesi kendi haklarındaki itirafları. فَحَقَّ عَلَيْنَا قَوْلُ رَبِّنَا. Bırakalım birbirimize konuşmayı, birbirimize suç atmayı. Siz de biz de suçluyuz. Siz bizim suçlu olduğumuz tarafı istikamete ayna tutuyorsunuz. Biz de sizinkilere. Belli ki hepimiz bu suçun ortaklarıyız. فَحَقَّ عَلَيْنَا قَوْلُ رَبِّنَا. Rabbimizin bizim hakkımızdaki suçu, sözü, hükmü elbette ki gerçektir, haktır. Dolayısıyla yönetilen kesim ile yönetenler arasında gözde görülmeyen, her ne kadar zulüm gibi gözükse de bir iletişim söz konusudur, bir faydalanma söz konusudur. Hangi yönetim olursa olsun, isterse Firavun'un yönetimi olsun, kamuoyunu gözetmek durumundadır. Kamuoyunun genelinin çoğunluğunu memnun edecek adımlar atmak zorundadır. Kamuoyunu tümüyle karşısına alan hiçbir dikta yoktur. Etrafında, çevresindeki insanları ve o insanları beslemeyi, beslediği o kesim ile belli bir taban oluşturmayı ve o oluşturduğu damar ile toplumun diğer kesimlerine baskı kurmayı hemen hemen bütün yönetimler ilke olarak benimsemiştir, zorunlu olarak bunu benimsemiş. Dolayısıyla onlar toplumun ne istediğine elbette bakıyorlar, toplumun isteklerine uygun bir cevap sağlıyorlar. Bu ilişki biçimi cinlerle insanlar arasındaki ilişki biçimini de çağrıştırıyor. Allah cinlere, insanlara suçlarını yüzlerine vurunca onlar da dediler ki رَبَّنَا اسْتَمْتَعَ بَعْضُنَا بِبَعْضٍ. Ey Rabbimiz, birbirimizden faydalandık. Burada tek taraflı bir suçlu yok. Bir taraf tamamen suçlu, diğer taraf tamamen onun güdümünde, onun etkisinde ve ak değil. اِسْتَمْتَعَ بَعْضُنَا بِبَعْضٍ. Birbirimizden faydalandık. Cinlerin bazı kabiliyetleri vardı bizim işimize yarayan. Biz onlardan kaptıkça, istifade ettikçe biz de onlara onların istediklerini verdik. Karşılıklı bir parazit ilişki vardı aramızda. Dolayısıyla sana karşı küfür yolunda ilerlerken aramızda faydalandık, aramızda belli bir menfaat paylaşımı sağladık. Aynı ilişki biçimi yönetilenlerle yönetenler arasında da gerçekleşmekte. فَحَقَّ عَلَيْنَا قَوْلُ رَبِّنَا. Rabbimizin hakkımızdaki sözü, hükmü elbette hak olmuştur. Hak ne demek? Yani müstahak oldular. Burada herhangi bir zulüm yok. Cenab-ı Hakk'ın onlar hakkındaki hükmü bütünüyle gerçek ve adil bir biçimde tecelli etti. Bunu kendi ifadeleriyle de ikrar ettiler, kendileri de tasdik ettiler. Dolayısıyla cehennemde böyle bir kimse yok. Hakkındaki hükmü zulüm olarak belleyen, zulüm olarak iddia eden bir kimse yok. Bunun hak olduğunu bilen, itiraf eden kimseler var. Ne var ki cehennemdekilerin en çok yakasını bırakmadıkları ve sürekli istedikleri bir şeyi Kur'an-ı Kerim bize şöyle haber veriyor. Dediler ki اَرْجِعَنَا نَعْمَلْ صَالِحًا غَيْرَ الَّذ۪ي كُنَّا نَعْمَلْ. Artık ateşlere düştükten, haklarındaki hükmü tamamıyla itiraf edip kabullendikten sonra dürüstlüğe sarıldılar. Tek istedikleri ve bekledikleri ikinci bir yaşam, yeniden bir yaşam, yeniden sınav hakkı. Bunun peşini bırakmamışa benziyorlar. اَرْجِعَنَا نَعْمَلْ صَالِحًا. Kur'an-ı Kerim'de pek çok yerde hep Cenab-ı Hakk'a böyle yalvardıklarını, böyle yakardıklarını. Geri döndür, salih işler yapalım. Haddi zatında bu sözün içinde de aynı itiraf saklı. Geri döndür, tekrardan döndür ki güzel işler yapalım. Bu önceki yaşamlarında güzel işler çıkarmadıklarını, istedikleri ve umdukları, Cenab-ı Hakk'ın istediği bir biçimde düzgün bir hayat çıkarmadıklarının da bir itirafı. Geri döndür, artık düzgün olalım diye bunun yakasını bırakmıyorlar. Bunu sürekli istiyorlar, bekliyorlar. Öyle ki uzun zaman istemişler. Sonra demişler ki, biz böyle yalvarıyoruz Cenab-ı Hakk'a, tekrar bizi bir dünyaya geri döndür diye. Hiç bize bir yanıt verilmiyor. Bir de sessiz kalmayı deneyelim. Belki efendi efendi durursak, bağırmazsak, sessiz sessiz beklersek belki Cenab-ı Hakk'ın rahmetini celbederiz diye böyle uzun bir zamanda sessiz kaldılar. Girişteki kavgaları bitti, artık beraber hareket etmeyi öğrendiler. Sonra baktılar ki bununla da Cenab-ı Hakk'ın rahmetini celbedemiyorlar. Bununla da bir neticeye varamayınca dediler ki
سَوَاءٌ عَلَيْنَا اَجَزِعْنَا اَمْ صَبَرْنَا مَا لَنَا مِنْ مَحِيزٍ. Bizim için bir şey değişmiyor. Bağırsak çağırsak da, kavga etsek gidişsek de, yalvarsak yakarsak da, çığlık atsak da, اَمْ صَبَرْنَا yahut sessiz kalıp, sessiz sedasız beklesek de fark etmiyor. مَا لَنَا مِنْ مَحِيزٍ. Bizim için bir çıkış yolu yok belli ki, dediler. Ve ebedi bir ümitsizliğe kapıldılar. قَالَ اخْسَعُوا ف۪يهَا وَلَا تُكَلِّمُونَ. Onlara dendi ki, artık orada sinin, وَلَا تُكَلِّمُونَ, konuşmayın. Böylece sonsuz bir azabın içerisine düçar oldular. Girişteki tartışmalar dinmiş oldu. Herkes hakkındaki hükmün, ilahi hükmün kesin ve geri dönülmez olduğunu, hak olduğunu iyice fark etti ve belledi. فَاَغْوَيْنَاكُمْ, yine müstekbirlerin sözlerinden, فَاَغْوَيْنَاكُمْ, biz sizi saptırdık, taşkınlığa yönelttik, azgınlık verdik size. اِنَّا كُنَّا غَاوِينَ, çünkü biz de zaten azgınlık üzereydik. Azgınlık üzere olan birinin azgınlığa çağırması kadar doğal ne var? Biz sadece sizi çağırdık, azgınlığa sevk ettik. Çünkü biz de zaten azgınlar idik diyorlar. Bu müstekbirlerin, elebaşların sözlerinden. فَاِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ. İşte onlar o gün azapta ortaktırlar. فَاِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ. Cenab-ı Hak bize haber verdi ki, bunların kendi aralarındaki tartışma taraflardan birini temizlemedi, aklamadı. Birlikte, ortak bir şekilde azaba düştüler. Muşterikun, beraber azabı paylaştılar. فَاِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ. Azapta ortak olmalarına rağmen, birlikte olmalarına rağmen, geçen derste konusunu ettik ki, azabın da bir kat sayısı var. Her ne kadar beraber aynı azabın içine düşseler de, çektikleri elem ve ıstırap bakımından, yanmalarının verdiği acı bakımından farklı farklıdırlar. قَالَ لِكُلِّمْ ضِعْفٌ وَلَكِنْ لَا تَعْلَمُونَ. Herkesin kendi durumuna göre bir kat sayısı var. Ona göre azabı yaşıyor, ona göre azabı çekiyor. فَاِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ. Geldik o yolun sonuna. Dünyada yönetenler de, onlara katılıp yönetilenler de, değil mi ki ilahi iradeyi ve ilahi gücü, onları yaratan ve haklı ve onlara sahip olan Cenab-ı Hakk'ın haklarını görmezden geldiler. Kendi başına buyurup kendi kendilerini yaratmışçasına yaşadılar. İster yönetici olsun, ister yöneticilerin peşine düşmüş kalabalık sürünün içerisinde herhangi bir kimse olsun, aynı azabı paylaştılar, aynı yere düştüler. فَاِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ. Yine bu ifadede şeytanlarıyla aynı azaba düşecek olan kimseler arasındaki ifadelere de benziyor. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Rahman'ın zikrinden yüz çeviren, Rahman'ın vahyinden yüz çevirene biz bir şeytanı göndeririz, ona musallat ederiz de kanka olurlar, arkadaş olurlar. Orada da bir birliktelik var ve onlar nihayetinde azaba da birlikte düşerler. Cenab-ı Hak onların azaba birlikte düşmesini وَلَنْ يَنْفَعُكُمُ الْيَوْمَ اِذْ ظَلَمْتُمْ اَنَّكُمْ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ. Siz bugün artık azaba birlikte düşeceksiniz ama azabı birlikte yaşıyor olmanız, birlikte paylaşıyor olmanız size bir fayda getirmiyor. Aynı azabın içine düşmüş olmak azabı hafifletmiyor. Su çok sıcaksa, millet kalabalık girersek belki biraz soğuturuz diye düşünülecek şeye benzemez. O azabı hafifletmez. Birlikte azabı yaşıyor olmaları وَلَنْ يَنْفَعْكُمُ الْيَوْمَ. Dünyada o büyük idareciler, o flaşların yüzlerine patladığı, her gün TV'lerde, medyada boy boy yer eden kimselerle birlikte aynı azabı yaşıyor olmak azabı yükünü hafifletmiyor, acısını hafifletmiyor. Bazıları o namlu sanlı insanları ya onlarla birlikte olduktan sonra cehennemde de olsak olur diyorlar. Herhalde onların yanında, onların gölgesinde, onların şanı ve şöhreti altında azabın etkisiz kalacağını mı düşünüyorlar? Yoksa dünyada onlara yalakalık yapan sürülerin
Yine orada onların etrafında dolaşacaklarını düşünüyorlar. Evet, birlikte azaba düşecekler. Tam da umdukları ve istedikleri gibi beraber azaba haşrolunacaklar. Ama azabı birlikte yaşıyor olmak وَلَنْ يَنْفَعَكُمْ size onlara yani bir fayda vermeyecek. اِنَّا كَذَٰلِكَ نَفْعَلُ بِالْمُجْرِمِينَ Onların kendi aralarındaki tartışmalar burada bitti. Cenab-ı Hakk'ın onlar hakkındaki hükmü ve onlara nasıl muamele ettiğine dair ilahi sünnet 34. ayette kendi ifadesini bulmuş. Cenab-ı Hak diyor ki inna kezalike nefalu. İşte biz böyle yaparız. İşte biz böyle yapıyoruz. İnna kezalike nefalu. İşte biz böyle yaparız. Bizzat bana kendisine veya babasına yapılan haksızlığı anlatmıştı da işte ona bir borç para vermiş, iyilik etmiş. Onlar da o borç parayı inkar etmişler. Sonunda hakim mahkemelik olmuşlar. Eski bir zamanda bu. Hakim de bir şey bulamayınca o zamanlar yemin ettiriyorlardı. Yemin et demişler. Borcu veren, parayı veren adam Allah adına yemin etmiş ben verdim diye. Diğerlerine sıra gelince böyle gözlerin içine bakmış, nasıl yemin edecekler. Onlar da çıkmış paşa paşa yemin etmişler, biz öyle para almadık diye. Neticede bunların başına, sır kapısına benzeyecek şimdi, bunların başına çok olumsuz şeyler gelmiş. Bu zat diyor ki, babam bir gün diyor bahçede çalışırken o borç verdiği adam kapının önünden geçiyordu. Ona dedi ki, işte diyelim adamın adı Ahmet olsun. Ahmet ağa, işte Allah böyle yapar. O adamın tabi başına sıkıntılar gelmiş. Bu insanların, kulların ilahi hükmü değerlendirmesi, ilahi adaleti değerlendirmesi. Bir de bu adaleti tecelli edenin kendi ağzından ifadesi var burada. 34. ayette. İnne kezalike nef'alu bil mücrimin. İşte biz mücrimler hakkında böyle yaparız. İşte biz mücrimleri böyle yaparız dedi. Ve Cenab-ı Hak mücrim antetini, mücrim kimliğini yönetenlerin de, yönetilenlerin de tam alnına yapıştırdı. Mücrim ne demek? Sınırı taşan, haddini aşan kimse demek. İnne kezalike nef'alu bil mücrimin. İşte biz mücrimlere böyle yaparız. Onları tutar. İnne batşe rabbike reşedid. Yakalar, ansızın kavrar. Sonra onları cehenneme sürükleriz. فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرُ Nasıl benim azabım? Gördünüz mü? Nasıl benim azabım diye Cenab-ı Hak azabını övüyor. فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٍ O gün onun azabını kimse veremez. Onun verdiği azabı görseniz böyle bir azap düşünülemez. Kimse böyle azap veremez. وَلَا يُوثِقُ وَثَاقَهُ أَحَدٍ Onun gibi kimse tutup kimse yakalayamaz, kimse bağlayamaz. Onun elinden hiçbir yardımcı bulunamaz kaçmak için. İnne kezalike nef'alu bil mucrimin. Bu o kadar vahim bir akıbet ki, bu o kadar vahim bir netice ki, Cenab-ı Hak o neticeyi över bir tarzda işte biz böyle yaparız diyor. Eğer verilen azap, verilen hüküm basit olsaydı Cenab-ı Hak onun hakkında böyle demezdi, işte böyle yaparız diye. Bu olağanüstü bir hükümdü. Bu insanı ebediyen azaba müstehak kılan, geri dönüşü olmaz keskinlikte bir hükümdür. Biz Kur'an-ı Kerim'de bu ayeti okuyunca, onlar hakkındaki bu elim hükmü okuyunca, henüz daha yaşayanlar, henüz daha huzura çıkarılmamış, henüz daha bu sahnelerin içine düşmemiş kimseler, elbette merak ettik. Kur'an bize bunları ihbar ederken yaşayanlar açısından bir mana teşkil etsin. İbret oluştursun, onlara yol göstersin, hidayet olsun diye haber veriyor. Dolayısıyla bunun bir değerlendirmesini de yapıyor Cenab-ı Hak ayette. Bunlar niye böyle oldular? Esas problem neydi? Hem yönetenler açısından hem yönetilenler açısından. Esas olay neydi? Niye bunlar küfre, taşkınlığa, İlahi iradeyi görmezden gelmeye yöneldiler. Bunların alameti farikası neydi? İnnehum 35. ayette İnnehum kânû izâ qîle lehum lâ ilâhe illallahü yestekbirûn. Bunlar
çol kimselerdir. Bakma bunların bir kısmının adının elebaşı olmasına, bir kısmının adının yönetilenler, kalabalık, sessiz yığınlar olmasına, bir kısmının adının müstekbirler, büyük denenler, diğerlerinin zayıf kitleler olmasına, bunların adlarına takılma. Bunların esas, bunların niteliği, esas kimliği şu ifadede gizli. İnnehum kânû, bunlar öyle kimselerdi ki, İzâ kîle lehum, bunların gidip yüzlerine desen ki, la ilahe illallah, Allah'tan ayrı bir ilah yok, ondan ayrı bir sahip yok, ondan ayrı tapınılacak yok, bizler hepimiz büyüğüyle, küçüğüyle, efendisiyle, zayıfıyla, kölesiyle, peygamberiyle, salih kişisiyle, hepimiz onun kullarıyız, ondan rahmeti bekliyoruz, ondan umuyoruz. Hepimiz çaresiz, çelimsiz, zayıfız onun önünde, onun kudreti önünde. Yani tek bir ilah vardır dediğimizde, La ilahe illallahu, her şeye sahip olan, yöneten, ta hücrelerimize kadar sevk ve idare eden, kontrol eden, bize hayat veren, böyle yani tek bir kudret var. Niye büyükleniyorsunuz? Sizin büyüklüğünüzün ne manası var? Niye insanlar üzerinde egemenlik oluşturmaya, onlara zulmetmeye, onları ilahi iradenin aksi bir yönde yönetmeye sevk ediyorsunuz? Ey kalabalıklar, siz niye bunlara prim veriyorsunuz? Hani sadece tek bir ilaha, Allah'a boyun bükecektiniz? Onun sözüne alternatif, onun sözüne aksi bir çağrıda bulunanları reddedecek, görmezden gelecek, onlara dikkat etmeyecek, değer vermeyecektiniz? Niye bunların peşine takıldınız? La ilahe illallah, bütün yanlışlıkların cevabını, bütün sorunların çözümünü ortaya koy. La ilahe illallah ile bütün problemlerin üzerine gidebilirsiniz. Çünkü bunu göz ardı edenler, bunu gözden kaçıranlar bütün problemlerin içerisine düşer. Allah'ı yani yegane kudreti bilen, onun kontrolünün farkında olan insanlar yanlışın içerisine düşmezler. O yüzden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ra'sul hikmeti mehafetullah. Bütün hikmetin başı, istikametin başı, doğruluğun başı, dürüstlüğün anahtarı Cenab-ı Hak'tan çekinmektir. Onu bilmek, onu fark etmektir. Bütün yanlışlıklar onu göz ardı etmekten, görmezden gelmekten, onu etkisiz, onu devre dışı bırakmaktan. Denklemde Cenab-ı Hakk'ı, denklemine Cenab-ı Hakk'ı katmayanlar sonucu hep yanlış bulan kimselerdir. Bunlar isterse alt tabakadan kimseler olsun, ister üst tabakadan kimseler olsun. Ve bütün suçları da buna dayanmaktadır, buna istinad etmektedir. Yukarı dönüp deminki sahnedeki duranlara bu ifadeyle kaçırdıkları veya görmezden geldikleri bu noktadan sorular sorduğumuzda hepsinin suçu ayan beyan ortaya çıkar. Ey yönetenler! Niçin insanları Allah'ın istemediği bir istikamete çağırdınız? Bu yönde, bu hususta propaganda yaptınız. Sizler mi ilahtınız insanlara yol gösterecek? Yahut sizler mi bu yoldan, bu insanların inancını sömürmek üzerinden menfaat temin ederek Cenab-ı Hakk'ı nereye kadar atlatacağınızı düşündünüz? Kimsiniz? Alt tabakadakilere de, sizler bu idare sevk edenlere, idare edenlere, onlar Allah'ın iradesine, buyruklarına aksi yahut alternatif çağrılarda bulundukları halde niçin peşlerine gittiniz? Niçin onlara destek verdiniz, prim verdiniz? Niçin arkalarına düştünüz? Niçin onlara ittiba ettiniz? İnne ata'na sadetena ve kubara'ana fadalluna sabila. Ya Rabbi, biz büyüklerimize itaat ettik, efendilerimize itaat ettik. Onlar da bizi yoldan çıkardılar. Demek sizin günahınızı, suçunuzu örtüyor mu? Sizin aklınız yok muydu? Allah size doğruyu yanlıştan ayırt edecek, gerçeği, hakkı apaçık ortaya çıkaracak, fark edecek bir duyarlılık, bir akıl, bir izan vermemiş miydi? Bunlara rağmen niye Cenab-ı Hakk'ın olanca kudretini görmezden gelip bu zayıf, çaresiz, kendiniz gibi yaratıkların peşine düştünüz? Onların hatırını, onların isteğini, onların talebini Cenab-ı Hakk'ın talebiyle değiştiniz. اَلَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ يَعْدِلُونَ. Bunu ancak kafirler yapar. Kafirler ancak Cenab-ı Hakk'ın muadillerine başvurur. Kafirler ancak birilerini bazı hususlarda Cenab-ı Hak ile muadil kabul eder
Cenab-ı Hakk'ın işini görür zanneder. Dolayısıyla onların esas sorunu innahum kanu iza qila lahum la ilahe illallah. Onların esas sorunu la ilahe illallah'tan hoşlanmamaları. Küçüğüyle büyüğüyle hepsi bundan istikbar eden kimselerdi. Deminki zayıflar da şimdi oldu müstekbirler. Toplumun katmanları bakımından zayıflar ve müstekbirler, böyle bir tanımı oldu. Ama la ilahe illallah bakımından bakarsanız o en alttaki adam da müstekbir. En alttaki zayıf, çaresiz, olabildiğince zulme uğruyor. Ama değil mi ki o zalimleri destekliyor. Onun yanına gittiğinizde la ilahe illallah dediğinizde bakıyorsunuz ki istikbar ediyor. Bırak ya diyor. Adalet olsa böyle, Allah olsaydı böyle şeyler olur muydu? Görmüyor musun şu sıkıntıları, bu çektiğimiz ezaları? Bakıyorsun ki o yukarıdakinden daha müstekbir. Cenab-ı Hakk'a karşı daha duyarsız, daha isyankar. Onu görmezden gelmeye, onu yok saymaya daha bir yatkın. Dolayısıyla o olanca zayıflığına rağmen büyüklerin önünde el etek öpmesine, ayakları öpmesine, o denli zayıf ve çaresiz kalmasına rağmen Cenab-ı Hakk'a karşı daha bir müstekbir. Kendi efendilerinin yanında zayıf, Cenab-ı Hakk'a karşı müstekbir. İbadetten uzak, Cenab-ı Hakk'a karşı duyarsız, isyan ile iç içe. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın penceresinden bakınca onun ilahi kudreti açısından zayıfıyla, büyüğüyle, küçüğüyle, müstekbiriyle bunların hepsi kendisine karşı istikbar etmiş olan kimseler. Büyüklenmiş olan kimseler. Kim ki ibadet etmiyor, kim ki secdeye varmıyor, o Cenab-ı Hakk'a karşı büyükleniyor demektir. İbadet ancak istikbarı kırar. Yahut ibadet ile gösterdiğimiz, yaptığımız şov, ibadet ile Cenab-ı Hakk'a takdim ettiğimiz tapınma ve saygı, kulluğumuzu üzerimize aldığımız, benimsediğimizin bir alametidir. İbadete yönelmeyenler, emre itaatsiz davrananlar, kendilerini bir şey zannedenlerdir, büyüklenenlerdir. Allah Hazreti Mesih'i tarif ederken لَنْ يَسْتَنْكِفَ الْمَسِيحُ اَنْ يَكُونَ عَبْدًا لِلّٰهِ وَلَا الْمَلَائِكَةُ الْمُقَرَّبُونَ Ne mukarrabin melekler, ne de Mesih'in bizatihi kendisi Cenab-ı Hakk'a ibadet etmekten, ona kulluk etmekten beri durmaz, kaçınmaz, büyüklenmez. اِنَّ الَّذ۪ينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِر۪ينَ Benim ibadetimden istikbar ile uzak duranlar, demek ki ibadetten uzak durmak, büyüklenmek demek. Ya Rabbi ben kendimi büyük görüyorum. Sana kadar düşmedim. Büyüğüm, müstekbirim ben. Kendi kendime yeterim ben. Müstavniyim ben. اِنَّ الَّذ۪ينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَت۪ي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِر۪ينَ Onlar cehenneme ezik, onlar cehenneme aşağılanmış bir biçimde topluca girecekler. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın penceresinden baktığınızda namaz kılmıyor. Cenab-ı Hakk'ın emirlerine karşı kayıtsız, alakasız, Cenab-ı Hakk'ı görmezden gelen bir hayat sergiliyor. Bu adam isterse zirvede yaşıyor olsun, toplumun en üst katmanında yaşıyor olsun, isterse en altta yaşıyor olsun, bu adam müstekbir, kendini beğenmiş, büyüklenen bir kimsedir. اِنَّهُمْ كَانُوا اِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا اِلَٰهَ اِلَّا اللّٰهُ يَسْتَكْبِرُونَ Büyükleniyorlar, istikbar ediyorlardı. Haddi zatında büyük olmadıkları halde. Haddi zatında gerçekte zayıf ve çaresiz bir hiç oldukları halde ilahi güce karşı büyüklük taslıyorlardı. Görmezden geliyor ve itaatsizlik ediyorlardı. Bunları cehenneme sürükleyen esas neden bu idi. Yoksa biri propaganda yapmış, öbürü bu propagandaya uymuş. Bunlar görünürdeki şeyler. Bunlara takılmayın diyor Cenab-ı Hak. Ya bu zayıflara biraz yazık olmadı mı? Onlar gerçekten güçlü propaganda yapıyorlar. Medya yerlerinde tutuyorlar. Öyle söylemler geliştiriyorlar ki zayıf, çaresiz adamın aklını çeliyorlar. Gidiyor onların peşine takılıyor. Gidiyor Firavun'un peşine takılıyor, gidiyor Nemrut'un peşine takılıyor. Tarihte düşün ne kadar müstekbir var ise, alttaki kesimi, o kalabalık yığınları bazıları bir an için masum görüyor kendi kafasında ve diyorlar ki ya tamam o büyükleri anladık da hakikaten bir toplumda doğan, o toplumun değerleri altında
büyüyen, onun eğitimiyle büyüyen, onun o baskısıyla gelişen, ona göre şekillenen bir insan. Yani bu insan böyle birden öldüğünde cehenneme gidecek. Bu baskının, bu şeyin onun üzerinde etkisi yok mu, yönetmiyor mu? Cenab-ı Hak da diyor ki benim açımdan bak. Onlar bir tarafa, bunlar büyüğüyle küçüğüyle yanına gidip yegane yaradandan başka kimsenin önünde eğilmeyelim dediğinde bu sefer büyüklenmeye başlıyor. O da kim diyor. Şimdi anladın mı onu cehenneme götüren nedeni? أَقُولُ قَوْلِي هَذَا وَاَسْتَغْفِرُ اللّٰهَ الْعَظ۪يمَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُؤْمِنِينَ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.